Ӗлӗк Ҫимӗк хыҫҫӑн чӑваш хӗрӗсемпе каччисем вӑййа тухнӑ. Уяв Питравчченех тӑсӑлнӑ. Чылай ҫӗрте ҫак йӑла-йӗрке манӑҫнӑ. Тутар Республикинчи Нурлат хулинче вара кашни ҫулах тӗрлӗ регионти чӑвашсем пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паянхи чӑваш уявӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Уява шур пир кӗпе тӑхӑнса, асаттепе асаннесен йӑлине упраса, аслӑ карта ҫаврӑнса уяв юррине юрласа ирттернӗ. Ҫапла майпа хӗрӳ тапхӑр умӗн утҫи ҫитиччен вӑй илнӗ, ҫут ҫанталӑк туррисенчен пил ыйтнӑ. Тус ҫумне тус хушӑнтӑр, мул ҫумне мул хушӑнтӑр, ача-пӑча хушӑнса пытӑр, сак тӑрӑх сакӑр ывӑл чуптӑр, урай тӑрӑх ултӑ хӗр уттӑр. Ӗмӗрсем сурпан пек таса та вӑрӑм пулччӑр. Палӑртнӑ ӗҫе йӗркеллӗ ирттерме ирӗк парӑр. Сирӗнтен ырлӑха шанса пуҫ таятпӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Ламран лама куҫса пыракан йӑла тӑрӑх ҫӗрӗшне хурӑн шалча ҫапса кӗртнӗ. Ҫапла майпа тӗрлӗ чир-чӗртен, усал-тӗселтен сыхланма тӑрӑшнӑ. Тутарстанра кашни ҫулах уява тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал та Тутар Республикинчи чӑвашсем пурӑнакан районсем хӑйсен картишӗсене тунӑ. Кашниех ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ пӳрт ӗҫкине, теприсем хӗр ҫураҫнине. Хӑнасем кашнин патне ҫитме тӑрӑшрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал кунта Оренбургран, Самартан, Пушкӑрт Республикинчен тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ытти тӑрӑхран йӑхташӑмӑрсем килнӗ. Уяв иртекен вырӑна тапӑ е пухӑ тенӗ. Кунта тӗрлӗ ялти ҫамрӑксем хӑйсен юрри-кӗввипе килнӗ. Нурлатри тапӑра та тӗрлӗ регионти 140 ытла коллектив хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин делегацине Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата культура министрӗ Вадим Ефимов ертсе пычӗҫ. Эпӗ пурте килнӗ регионсенчен кунта питӗ нумай руководительсем, коллективсем. Сире пурне те ыр сунса кӑмӑлтан тав тӑватӑп. Ҫакӑн пек килсе пире, чӑваш халӑхне, Тутарстан чӑвашсене пулӑшнӑшӑн чун-чӗререн сире тав. Эпӗ кунта пӗрремӗш раз. Кӗнӗ чухне курсассӑн тӗлӗнтӗм, мӗнле хитре чӑваш халӑхӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурӑнать. Мӗн ӗлӗкрен авалтан ҫурхи ӗҫсене пӗтерсессӗн пӗтӗм чӑваш халӑхӗ хӑйсен сунтӑкӗсенчен ҫӗнӗ тумтирсем тӑхӑнса тухнӑ вӗсем ҫакӑн пек уяв тумашкӑн. Юрланӑ, ташланӑ, савӑннӑ. Кӑҫал та эпир ҫавӑн пекех лайӑх ӗҫлесе ҫак уява тивӗҫлӗ. Ӑсчахсем 100 тӗрлӗ уяв юррине тупса палӑртнӑ. Ҫак кӗвӗсене урӑх ҫӗрте калама юраман. Уява ҫамрӑкки те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Пӗчӗккисем айккинче киленнӗ, ваттисем вара йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑннине сӑнанӑ. Хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсене аса илтернӗ. Чӑваш вӑййи пирки тӗрлӗ халӑх ҫынни тӗлӗнсе ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ. Вӑйӑ карти паян та пуян та илемлӗ пулчӗ. Эпир уява кашни ҫулах ҫӳретпӗр, пире чӗнеҫҫӗ, пире питӗ килӗшет кунта, питӗ хавас, питӗ чаплӑ иртет уяв Нурлатра. Уяв килӗшет сире? Ой, хитре лайӑх, хитре лайӑх. Хӑть хӑҫан та килетпӗр ҫакӑнта савӑнса. Хӑнасене куртӑмӑр, хамӑра кӑтартрӑмӑр. Питӗ те лайӑх пулчӗ пире. Тахҫан курман мӗн тӑвансене те куртӑмӑр. Уявра хӗрсемпе каччӑсем пӗр-пӗрне сӑнанӑ. Хӗрсем илемлӗ юрри-ташшипе, каччӑсем вара паттӑрлӑхӗпе илӗртнӗ. Нурлатри уяв каҫченех кӗрлерӗ. Чылайӑшӗ кунта ачалӑхри, яшлӑхри тусӗсене, тӑванӗсене курма килет. Сыв пуллашнӑ чухне вара вӗсем ҫитес ҫул уяв таппинче тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ.